مولاي صل وسلم دائما أبدا. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillah, matur suwun dateng Ustadz Zakaria. Niki namanya Ustadz Zakaria. Mugi-mugi panggenane spontanitas dadak direpoti kaya alhamdulillah purun ya. Ngiras-ngirus karo perjalanan teng Blandit untuk rono sithik. Sampeyan kan ya wis rono mau ya. Engko sampeyan rono, aku rono. Ya muga-muga TPQ diniyah yang panggilan iki dadi barokah. Amin. Kathah santrine, manfaat ilmune ya ta. Amin. Kathah tamune. Amin ya rabbal alamin. Satu ilmu teng kitab Arba'in Nawawi. Kula malih kemutan hadis yang kedua an Umar radhiyallahu taala anhu aidan, dari sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu an. Qala bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam data yaumin ittala alaina rajulun sadidu bayatis siyabi sadidu sawadis si'ri. Niki kula waca cepet. Sing penting kula kelingan almarhum almaghfurlah Kyai Manan nggih ngrongkot. Beliau memberikan ilmu tentang hadis ini, bahwa memang niki suatu saat Kanjeng Nabi ketamuan tiang ingkang istimewa, wong lanang klambine ya putih, mari ngoten nggih rambute niku ireng ya. Terus kemudian la yura alaihi asarus safar, ndak kelihatan bekasnya. Jadi melakui gak ketok. Iku nek biasane wong niku mlaku apa maneh zaman rumiyin kan mungkin pasir, niku mesti ketok bekasnya itu ketinggal, tapi ki gak. Koyok-koyok ngawang, padahal menungso wujudnya niku menungso. Wala ya'rifu minna ahadun, dan tidak satu pun yang berkumpul dengan Rasulullah koyok ngeten iki kenal, gak enek sing kenal blas. Hatta jalasa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anehnya langsung lungguh plek ning ngarsane Kanjeng Nabi, terus natapno dengkul padane. Jadi duduk bersimpu di hadapan Rasulullah. Lan niku fa'asnada rukbataihi ila rukbataihi, padha wae karo dengkul padha natap ngoten. Wa wadha'a kaffaihi, lalu kemudian meletakkan tangannya, jadi koyo wah kerap banget ala fakhidaihi ya, ing atase pupu loro nih ya. Wa qala ya Muhammad, lalu kemudian ngendikan beliau, Kanjeng Nabi Muhammad, akhbirni anil Islam, kabarkan kepadaku ini tentang Islam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu Kanjeng Nabi menjawab dengan rukun Islam itu, al-Islamu an tasyhada alla ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah wa tuqimas shalah wa tu'tiyaz zakah wa tasuma Ramadan wa tahujjal bait in istata'ta ilaihi sabila. Nah itu jawabannya, namanya rukun Islam. Ada 5. Aja kaya arek UIN. Enek arek UIN niku tak kayak ning wakir kayak pertanyaan yang ada cili-cili, ayo rukun 5 ada Islam berapa? Jadi akhirnya ya sing ditakoki bulat bingung lagi ya apa? Karena nervous. Nervous. Jadi nervous itu apa, sedih, sumpek campur dadi siji, terus jenenge ndredeg. Nah niku. Makane resepe ndredeg niku digawe nyekel ngene, terus mari ngono kongkon maca alam nasroh. Niku nek dawuh Habib Mustafa Al-Khirid sing sok ngaji ku. Alhamdulillah muga-muga sesuk ya wis sanggup kabeh. Dadi Habib Mustafa ya sanggup, Habib Hasan Dalailul Khairat ya sanggup. Ya muga-muga berkah ya. Muga-muga panganane versi Arab met. Amin. Muga-muga versi Arab.
barokah blended kok versi Arab. Tapi kebuli tapi sing model aja wingi. Kok wingi pangan kucing terus dientekno karo sing duwe kucing gitu. Dadi apa iwake aja iwak sing iwak pitik tapi iwak sing kambing, bener kambing, untuk mempersembahkan kepada Habibnya. Turahane Irul Sohir. Qala sodakta, lalu Kanjeng Nabi kaget, masalahnya nopo? Dibenerno. Bener Kanjeng Nabi. Fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Lah iya, wong iku lho takon, mari takon tapi dibenerno dhewe. Jadi dibenerno dhewe. Jadi jawab karo Kanjeng Nabi, marono dibenerno. Bener Kanjeng Nabi. Lho. Wong-wong kaget iki wong piye dijane karepe. Nek sampean kalih kula, waduh, iki piye iki? Anak buah Mbah Khalil paling. Qala fa akhbirni anil iman, lalu tanya lagi. Kabarkan kepadaku ini tentang iman. Lalu dijawab qala an tu'mina billahi wa malaikati wa kutubi wa rusul wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadari khairi wa syarrihi. Iku rukun iman. Bareng dijawab ngoten kali Kanjeng Nabi. Lalu kemudian qala sodakta. Wong iku jawab, bener Kanjeng Nabi. Lho. Sing kedua nih. Qala fa akhbirni anil ihsan, sing pertanyaan ketiga, Kanjeng Nabi kabari kula niki tentang ihsan. Dijawab kali Kanjeng Nabi, qala ang ta'budallah ka'annaka tarah fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Maka kemudian dijawab seperti itu, maka juga hal yang sama dibenarkan oleh orang itu. Lalu orang itu bertanya, qala fa akhbirni anisa'ah. Panjenengan beritahu saya ini ya Rasul, kiamat niku kapan? Kiamat niku kapan? Pertanyaan niku kiamat niku kapan? Maka qala mal mas'ul anha bi'alama minas sa'il. Orang yang bertanya lebih paham daripada orang yang ditanya. Nah, itu jawabannya Kanjeng Nabi. Akhirnya kemudian pertanyaan dengan jawaban ini bisa ditiru. Nek sampean ditakoni awakmu pacare Santia, orang yang bertanya lebih paham daripada orang yang ditanya. Ngono carane, iya, Yail. Les, tapi itu bisa menjadi catatan. Kula ingat Yai Hasyim Muzadi pas waktu kemudian bertanya kepada Mbah Gunung Merapi, itu Mbah Marijan, lalu kemudian ditanya, enak goro-goro nopo Mbah niki Mbah? Kok bolak-balik gunung meletus, gempa bumi ya sembarang. Mbah Marijan yang jawab, loh, lah nek Yai Hasyim Muzadi pimpinan Pondok Pesantren Al-Hikam, Yai Hasyim Muzadi ketua PBNU tangklet teng kula, terus kula niki tangklet teng sinten? Hebat ta? Niku jawabane wong hebat. Nah, roso. Akhirnya ya Hasyim sampai istilahnya menghormati betul Mbah Marijan itu sebagai aktivis ranting NU di wilayah sana. Ini karena jawabannya seperti itu, jawaban yang istimewa. Qala fa akhbirni an amaratiha. Lalu kemudian beliau menyebutkan tanda-tandanya, dawa niki tanda-tandane, qala angtali dal amatu rabbataha, kaya to anak dilahir saka majikane, wa angtarul khufa al urah al alah ri'a as-sa'i yatawaluna fil bunyani summang tolaqa fala bisa maliyan summa qala ya Umar atadri manisail. Setelah diberitahukan nek aku tondo-tondone roh, tondo-tondone dina kiamat. Kayak contohnya perzinahan di mana-mana, lalu kemudian enek wong gak ngerti halal haram tabrak mawon sak sembarangi. Lalu kemudian salah satunya juga anak dilahirkan dari majikannya karena memang kemudian majikannya tidak punya keadilan dan sebagainya. Lalu kemudian setelah orang itu pergi dari pandangan, lalu kemudian Rasulullah tanya kepada Umar, wahai Umar, sampean ngerti nggak sapa wong sing takon mau? Terus kemudian dijawab oleh Umar, Allahu wa rasuluhu a'lam. Hanya Allah dan Rasulnya yang tahu. Maka kemudian Kanjeng Nabi jawab, fa innahu Jibril
atakum yuallimukum dinakum. Ngerti yo nek iku ngono malaikat Jibril sing teka ning aku tapi asine ya murui awakmu. Krana awakmu ngrungokno to mau? Nggih. Krana awakmu ngerti to iman iku apa? Rukun iman iku apa? Rukun Islam iku apa? Nggih, ya iku. Asine pelajaran sing diparingno ning aku ketoke tapi sing ngrungokno iku ben ya ngerti nek iku rukun iman, rukun Islam. Terus ngeten iki didhawuhaken kalih Yai Manan niku hadis ini sebenarnya dalam metodologi pembelajaran niki akhirnya ketemu. Maka kemudian pertama di dalam hadis ini pelajaran sorokan. Jadi Kanjeng Nabi ketemu malaikat Jibril toh sorokan, ngeten. Jadi berhadap-hadapan. Seperti halnya waktu di Gua Hira. Jadi antaranya wong satu dengan yang lain itu model hafalannya itu juga sorokan. Jadi orang itu belajar sorokan itu lebih cepat ya, berhasil daripada yang selain itu. Makanya karena dikancani betul. Nah, seperti Rasulullah sampai dituntun kalau malaikat Jibril teng Gua Hira itu metodologi sorokan. Akhirnya kemudian istilah lisan ki ben roh lisan niku digunakan sama ulama-ulama sepuh kita. Yang kedua model tanya jawab. Model tanya jawab. Jadi pertanyaan misalnya contohnya Islam mau apa, gitu, iman iku apa, ihsan iku apa, terus dijawab dewi. Dibenerno dewi. Mari dijawab dibenerno dewi. Nah itu model tanya jawab. Jadi model tanya jawab itu sudah diajarkan oleh baginda Rasul melalui malaikat Jibril dengan Rasulullah itu. Dan yang ketiga itu adalah model isyarah. Model pemberitahuan isyarah. Jadi modelnya tentang siapakah itu yang mengajarkan itu kan ditanya. Maka jangan suka meremehkan orang. Karena orang yang datang, bahkan kemudian pengemis sekalipun, itu kita diharapkan untuk bisa ramah. Karena siapa tahu pengemis itu adalah wali Gusti Allah. Maka kemudian dicatat di dalam kitab Muhtarul Hadis, hadiyatul mukmin as-sa'il. Jadi hadiah bagi orang mukmin itu adalah peminta-minta. Makanya kula ini kelingan Habib Ahmad niku nek Masya Allah, karo kok pengemis, tukang parkir niku lho. Tukang parkir niku biasanya awake dhewe kan kei 2000. Niku nek Habib niku minimal 10.000. Dipun paringi tapi cek njaluk sepuro. Ngapunten sih. Loh, kok malah ngapunten sih? Ngapuntenmu karo ndinglu-ndinglu. Dan itu istiqomah. Nek awake dhewe kan ndingluke nek pas nek perlu ngono. Lah iku lho, Habib Ahmad itu makanya sampai sekarang karena keistiqomahnya ya tawaduk tenanan. Ya gak gelem tenanan itu beliaunya makanya sampai sekarang tetap dibuat apa barometer bahwa Habib yang tawaduk betul itu salah satunya di Kota Malang kita punya Habib Ahmad tuh ngoten. Lah niku jek njaluk sepuro terus mari ngono nyuwun donga. Dongaaken kawula nggih ya Allah donga. Lah ngono kok preman ora luruh hati ini lebih ya. Nah, niki hebat. Nah, awake dhewe kan tantang pisan itu lah. Macam-macam 3.000 kurang. Oh, gelut ta ngono to pisan ngono. Lah iki levele awake dhewe memang yo ngawur. Iku model isyarah. Maka kemudian pertanyaan yang tidak perlu dijawab itu tidak perlu untuk dijawab. Itu yang pelajaran yang keempat model metodologinya. Yaitu pertanyaan yang tidak perlu dijawab, jangan dijawab. Contohnya pertanyaan kiamat. Jadi Kanjeng Nabi yang jawabnya, orang yang bertanya lebih paham daripada orang yang ditanya. Karena tidak patut untuk menjawab. Sing patut menjawab namun Gusti Allah. Maka nek pertanyaan sing gak patut dijawab, ora usah dijawab. Ngoten. Nek pengen selamat. Ngoten. Carane ngoten. Iya, masalahnya pertanyaan sing pertanyaan kan akeh to sing enek sing pertanyaan sing gak perlu dijawab kan enek.
kira-kira ini Israfil apa ya? Lah ngene lapo. Lah iki pertanyaan apa? Ini tidak perlu dijawab. Lah kan jarine apa niup trompet. Lah trompet terus ngene iki nganggur no. Lah wong yo jarine nek pas waktu kiamat tok ditiup trompet. Ya gak usah bocah. Ya mbuh sampean mikir sampai teko atus penting mangan ngono tok. Iku luwih penting malah sing dilakoni. Lah ini yang didhawuhno kalih Yai Manan ya almarhum. Mudah-mudahan saya teringat beliau dan mudah-mudahan beliau diampuni dosanya oleh Allah dan kemudian digolongkan menjadi golongan orang-orang sholihin. Al-Fatihah. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.